It sil nimmen ûntgien wêze, Noardoost-Fryslân is bedobbe ûnder in dik pak snie. Foar in hiel soad minsken betsjut it in soad wille, oaren ploeterje harren der trochhinne. No, it is bikkeljen, hè? Mar it kin wol, it kin wol. Jawol. Rêstich oan en wat faker herbelade. No, dan moatte we it wol kinne, hè? Ja. Mar it giet wol in bytsje minder snel. Absolút, absolút. No ja, dat sjogge we dan wol wer hoe fier we hjoed komme. Dêrom, it komt goed. Jo binne sels in bytsje oan it striden, sa yn de snie. Ja, dat wol, mar ja, dêr hawwe we niks oan. It, it, it heart derby, hè. Dat, ja, dat hindert niks, hè. It komt wol wer goed. Dan ha de minsken de post mar wat letter. No. Ik bin oan it slydzjen. Ja, hy fynt it hartstikke leuk, hè? Koen, fynst it leuk? Hé? Ja, hy der stil fan. Kies my, Koen. Ik kom uit de Verenigde Staten en ik kom uit een hele koude land. So dit is normaal voor mij. En dit was niet in mijn... sorry, ik I did not sign up for this. In, I was hoping for minder snow. Sân oere wie ik nei de wc en toen wie der noch neat. En, en nou, en toen in oere letter, toen wie it allegear wyt. Dat wie hiel moai. Ja, dus niet te lang yn bed bliuwe, derút, kike, lope. Wy binne hjir even wat oan it snieskowen, hè, dat de minsken hjir wat fertroud lâns rinne kinne. Dat se net útgliidzje en sa. Hè. Dus wy skowe it hjir noch even wat skjin en dan goaie we der even sâlt oerhinne en dan raant it spul wat fuort.